Араионтә еизара аилатәара аартуа уи ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа адепутатцәа идеилиркааит амшхәаԥштәы азҵаарақәа. Аизара ахантәаҩы араион анапхгара рышҟа аҳәара ҟаиҵеит араион ахадара еиуеиԥшым аҟәшақәа рнапхгаҩцәа ианаамҭоу араионтә еизараҟны ажәахәқәа ҟарҵаларц азы. Араион афинанстә ҟәша аиҳабы Мадина Ҵәыџьԥҳа лажәахә аҿы иазгәалҭеит иаҳхысыз ашықәс азы араион абиуџьет 78% рыла ишынагӡаз. Абиуџьет ахамырҭәаара зыхҟьаз акәны иазгәалҭеит аԥсыӡ аус адызуло азауадқәа русура аиԥҟьара. Ҳазҭоу ашықәс ԥшьымз ирылагӡаны абиуџьет еиԥҟьарада ихарҭәаауп. Насгьы ашықәс анҵәамҭазы иара 100%-к рыла инаҳагӡап ҳәа агәыӷра ҳамоуп, лҳәеит лара. Ишдыру еиԥш, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иҵарны иқәгылаз азҵаарақәа иреиуан акоронавирустә ҿкы ареспубликаҿы ацәырҵра. Араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада дазааҭгылеит русура аиҿкаашьа атәы. Илҳәеит октиабр мза 2020 шықәса рзы ахәышәтәырҭаҿы аусура ишалагаз аинфекциатә ҟәша. Убри аахыс ахәышәтәырҭа иадҵаалаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 18 600-ҩык иреиҳауп. Урҭ рахьтә 6300-ҩык инареиҳаны ачымазара ковид 19 рыдбалан. Араионтә хәышәтәырҭаҿы ргәабзиара шьақәдырӷәӷәеит 843-ҩык аковид 19 зыхьуаз ауааԥсыра. Иара убасгьы Мадона Кьышьмариаԥҳа иазгәалҭеит 2200-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра алаҵа шырзыҟарҵахьоу. Анаҩс ажәахә ҟалҵеит араион ахадара акультура аҟәша аиҳабы Амра Абласкьырԥҳа. Лара дрылацәажәеит аҟәшаҿы аус зуа еиуеиԥшым астудиақәа инарыгӡо аусқәа ртәы. Иҟаз ачымазара иахҟьаны аҟәша планла иарбаз аусмҩаԥгатәқәа аиҭакрақәа рылагалан. Аха убри аан илҳәеит аепидемиатә ҟаррақәа инарықәыршәаны аҟәша иазгәаҭаны иамаз аус нагӡатәқәа зегьы шымҩаԥгаз. Араионтә еизара ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа иҳәеит акультура аҟәша аусура ахә ҳаракны ишишьо. Араҟа ҳазлаҽхәаша ҳамоуп, иҳалшо алагьы ацхыраара шәаҳҭалоит, иҳәеит иара. Уажәтәи аамҭазы акырӡа актуалра змоу зҵаароуп ақыҭанхамҩа. Аекономикеи ақыҭанхамҩеи азԥхьагәаҭареи рыҟәша аиҳабы Ҭенгиз Какәбаа иажәахә аҟны дрылацәажәеит иаҳхысыз ашықәс азы аҟәша имҩаԥнагаз аусурақәа ртәы. Сынтәатәи ашықәс акәзар, аиҳабыра рыӡбамҭа инақәыршәаны анхацәа рзы гектарк амхацәаӷәара ҵыԥх еиԥш 3000 мааҭ ишаԥсаз иаанхоит, иҳәеит иара. Проблемас иҟоу абри абылтәы ҭирҭақәа рҿы абылтәы зехьынџьара иуоуӡом. Араион аан џьарак ауп абылтәы ахьыҟоу. Егьирахь ус уахәаԥшуазар, 40 гектар рҟынӡа ацәаӷәарақәа мҩаԥыргахьеит аҿаҩа қыҭақәа рҟынтәи. Нас МТС амчала иахьа Очамчыра араион ацәаӷәара имҩаԥысуа араион ахь ахы инаркны аҵыхәанӡа ишахьымӡо убартә иоуп, избанзар 2000 гектар аҟынӡа ацәаӷәатәоуп. Абра нас апроблемас иҳамоу иахьа зхатә тракторқәа змоу урҭ рыхә ҳаракуп. Нас ақыҭанхамҩа аминистр идҵала, Аԥсны аҳәынҭқарра рыдҵала иахьа ахә 3000 мааҭ ҳәа абас изыԥҵәаны ирымоуп. Зхатә трактор змоу, нас, фба-бжьба нызқь рҟынӡа иаҳәоит ацәаӷәара азыҳәан. Араионтә еизара аусура еихишьаалеит уи ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа. Ирацәоуп апроблемақәа иахьа араион аҟны иҟоу. Зехьынџьара иазхом аҟәрышь, ҵыԥхтәи ҳбиуџьет 22% имнаӡаӡеит, уи нас изыхҟьаз аҵыԥхтәи аԥсыӡкра ишахәҭаз еиԥш иҟамлаӡеит, 40 миллион аҟынӡа аԥара абиуџьет араион имаиуӡеит. Ақыҭалыхратә араион иаҳа ахырхарҭан иамоуп. Абылтәы ахә иацлеит, азапчастқәа рыхә иацлеит, зегьы-зегь рыхә иацлеит, аха аҭагылазаашьа ижәдыруеит ишыҟоу. Араионтә еизара иааиуа аилатәара азгәаҭоуп ҩымз рыҩныҵҟа. Алиас Корсаиа, Кәыди Саҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.